Краим и Хасэ лъэпкъ гупчэу къалэу Краснодар къыщызэӏуихыгъэм джащ фэдэу къыщытпэгъокӏых. Лъэпкъ мэкъамэм ӏэгъо-благъор къызэпегъэджэжьы. Тилъэпкъэгъу ныбжьыкӏэу чӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къарыкӏыгъэу Краснодар щеджэу е щылажьэу дэсхэр мыщ щызэхахьэх. Бэмышӏэу къызэӏуахыгъ нахь мышӏэми, Хасэр цӏыф кӏуапӏэ хъугъэ. Мы Хасэм зэхъокӏыныгъэ инхэр блэкӏыгъэ илъэсым фэхъугъэх. Ермэлхьэблэ Хасэу зы район закъо къызэлъиубытэу щытыгъ, ау краим зэкӏэм щылэжьэнхэу амал яӏагъэп ыкӏи ягъэпсыкӏэ зэблахъуи, Краснодар краим и Хасэу хъугъэх ыкӏи фэдэ зэхъокӏыныгъэхэм мы гупчэри къакӏэлъыкӏуагъ. Краим щылэжьэрэ Адыгэ Хасэм итхьаматэу Мэщылӏ Руслъан агъэпсыгъэ гупчэм тыкъыщырещэкӏы. Хасэм и унэ мары шъолъэгъу мыр залышху, мы залым репетициехэр тикъашъо коллективхэр щекӏокӏы. Мы кабинеты, кабинет подготовки ОГЭ, ЕГЭ по всем предметам, ко къызэӏутхыгъ, франшизэкӏэ къызэӏутхыгъ подготовкэхэр етэгъэкӏокӏы, мы непэ обществознание апэрей маф зэредгъэджэты. О еогъаджэ. Сэри есэгъаджэ, нэмыкӏ кӏэлэегъаджэ тиӏ предметэу. Экзаменхэм, ушэтынхэм Ары, загъэхьазырынэу институтым чӏэхьанхэу. Мыхэр адыгэ кӏалэха зэкӏэри? Мыхэр адыгэ кӏалэх. Машаллахь. Мыхэр адыгэ кӏалэх. Къыготыр адыгабзэр ар шъукъеблагъ мы кабинетми мыкӏэ тиадыгабзэ мы группэ непэ нахьыжъи нахьыкӏи по уровню знаний зэраӏорэм фэдэу непэ еджэх. Зэкӏэ зэхэсых. Ары, зэкӏэ зэхэс. Тхьапша зэкӏэмкӏи нэбгырэ тхьапша къакӏорэр? Группищ мэхъу. А группищы именно по знанию языка пӏон хъумэ, Зэтеутыгъэхэр? уровне зэтеутыгъэу Цӏыф къакӏо. тхьапш хъурэ? Зэкӏэмкӏи 30 горэ къакӏо, 30, 30. Щэкӏ фэдиз. Ары, щэкӏ. Урысхэри къакӏох. Урыс бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэ иӏэу, ныбжь иӏэу къакӏо, ащи зэрегъашӏэ. Етӏани зэхахьэхэр е зэӏукӏэхэр щышъушӏынэу нэпэмыкӏ чӏыпӏэ гори шъуиӏа? Ары, джы ти рабочий кабинет пӏоми хъут. Тинахьыжъхэр, член советхэр икӏэсых. Непэ хьакӏэхэри къытфэкӏуагъ, тызэдэлажьэ. Тахтамукайский хасэм ятхьаматэ Ма Юсуф Юрий къыздищи къызэдэкӏуагъэх. Тезгъэгушӏуагъэр кӏо тилэжьакӏэм ары тырыгущыӏэгъэх. Молодежым внимание бэ яттымэ тшӏоигъу, нахьыбэ яттымэ. Къыткӏахъорэм тэ тиӏоф падзэжьын алъэкӏынэу, нахь дырагъэфыенэу, нахь лъэшэу зэрахьанэу тыфай. Адыгабзэмкӏэ кӏэлэегъэджитӏу Хасэм къырагъэблэгъагъэу ныдэлъфыбзэмкӏэ егъэджэнхэр зэхащэх. Тэ тикӏогъум Ахэджэго Маринэ идесэхэм татефагъ. Джы сурэтым теплъи шӏахьыгъэ къэтэӏо. Тимэз мэзышхо. Псэушъхьэхэр хэсых. Ащ псэушъхьэхэр псэушъхьэхэр хэсых. Мары сурэтым ишӏахьыгъэба? Кӏэлэцӏыкӏухэри машъо лъэгъу, цӏыкӏужъыехэри къакӏох, ытӏанэ ныбжьыкӏэхэм ащыщэу бэ къахэкӏы кӏэлэгъуалэхэм фаех, ау уахътэ хамыгъуатэуи къыхэкӏы, афэдэхэри къыхэкӏых, ытӏанэ ныбжь зиӏэхэри тӏэкӏу бзэм хэшӏыкӏ фыряӏэу, ау бэрэ римыгущыӏагъэхэу, тӏэкӏу ащыгъупшагъэу хъугъэхэри нахь тэрэзэу зэрагъашӏэ ашӏоигъоуи афэдэхэри къакӏох. Сэ адыгабзэ язгъэшӏэнэу сыкъырагъэблэгъагъ, сигуапэу сыкъэкӏуагъ, сыда пӏомэ сыгукӏи сшъхьэкӏи Адыгэ Хасэ сикӏэсэ дэдэу щыт, къыспэблагъ. Сыда пӏомэ адыгагъэрэ цӏыфыгъэрэ зетхьанэу тыфай, ар тикӏалэмэ къахэфэнэу тыфай. Ащ нэмыкӏэу адыгабзэр цӏыфмэ ябгъашӏэ зыхъукӏэ джащ фэд, джа адыгагъэри хабзэри ахаплъхьэ пшӏоигъу. Пэублэ классхэмкӏэ сыкӏэлэегъадж, шъхьаем джыдэдэм декретный отпускым сыщыс до 3 лет. Кӏо возможность сиӏэу джыдэдэм къысэлъэӏугъэхэти сигуапэу ары сыкъакӏозэ сшӏыт, езгъэджэтых кӏэлэцӏыкӏухэр, нахь инхэр. Адыгэ Хасэ къызэрэзэӏуахыгъэмкӏэ мэхьанэшхо фэсэшӏы, сыда пӏомэ кӏо гукъао пшӏыщтми тиунагъокӏэ нахьыбэмкӏэ урысыбзэкӏэ тэгущыӏэ. Сэ дэгъоу сэшӏэ адыгабзэр, седжэшъу, сытхэшъу, арау си пшъашъэхэр урыс школым щеджэх, нахьыбэмкӏэ ахэри урысыбзэкӏэ мэгущыӏэх. Сэри дэгъоу сэшӏэми нахь куоу зэзгъэшӏэнкӏэ сыфай. Сипшъашъэхэри еджэнхэу, тхэнхэу, тыадыгэба, тиадыгабзэри дахэ. Етӏани ащ пэмыкӏэу адыгэ къашъоми къэсэщэх пшъашъэхэр. Джыри мероприятиехэр щырэкӏохэба мыдэжьым, творческэ зэӏукӏэхэр. Гущыӏэм пае мары поэтэу къэкӏогъагъэба Инвер Шэуджэн, етӏанэ орэдыӏор Лъэкӏэ Альберт. Джары джахэр зэкӏэ сыгу рехьэ, сигуап. Джахэр зэкӏэр зэрэтиӏэмкӏэ Адыгэ Хасэм. Адыгабзэмкӏэ зыщеджэхэрэ унэм укъычӏэкӏэу ащ къыготым укъакӏомэ, дышъэидэмкӏэ егъэджэнхэм уакъыхафэ. Пасэм адыгэ бзылъфыгъэ пэпчъ дышъэидэм фэӏэзагъ, пшъэшъэжъые пэпчъ ащ фагъасэщтыгъ ыкӏи дышъэидэмкӏэ, дэн-бзэнымкӏэ ӏэпэӏэсэ пшъашъэхэм ацӏэ чыжьэу ӏущтыгъэ. Джы мары Краснодар дэс пшъэшъэжъыехэм ижъырэ лъэпкъ ӏэшӏагъэм хасэм зыщыфагъасэ. Адыгабзэмкӏэ ыпэ десэхэм макӏох, ащ къычӏэкӏыжьхэшъ, дышъэидэм къекӏолӏэжьых. Джащ фэдэу бзэми, хабзэми зэгъусэхэу мыщ зыщыфагъасэх. Арышъ, уицыхьэ телъэу адыгэ лъэпкъ культурэм игупчэ шъыпкъэ хъугъэу пӏон плъэкӏыщт. Мары непэ апэрэу сыкъэкӏуагъ. Пшъэшъэ цӏыкӏухэри къекӏолӏагъэхэу ауплъэкӏу. Дышъэидэм идэхагъэ, идэгъугъэ ашӏогъэшӏэгъонэу ашӏы. Адыджэ кӏо уахътэм къызэригъэлъагъом елъытыгъэу ӏоф тшӏэт. Язгъашӏэмэ сшӏоигъор дышъэидэм къэбарэу пылъэр къафэсӏуатэ сшӏоигъу. Нахь ижъырэм хэдыкӏыным мэхьанэу ратытыгъэр ахэр зэкӏэри къафэсӏуатэ шӏоигъу, язгъашӏэ сшӏоигъу. Бзэ зэгъэшӏэным, къэшъоным мэхьэнэ ин яӏ, ау хэсэ тхьаматэм игугъапӏэхэр нахь чыжьэу лъэкӏуатэх. Лъэпкъ зэхашӏэм, зыкӏыныгъэм ягъэпсын. Зы лъэпкъ тыщыщ, тыбзи, тихабзи, титарихъи зы, арышъ, чӏыналъэм, шъолъырым, адыгэбзэ гущыӏакӏэм ямылъытыгъэу зэкӏэ адыгэ ныбжьыкӏэхэм мыщ къекӏолӏэнхэм, гупчэ афэхъуным щэгугъы ыкӏи ащ дэлажьэх. Нахьыбэ тызыфаем мы едгъэжьэгъэ ӏофыр нахь зэхэтщэнэу, зэхэдз тымышӏэу Къэбэртай, Черкесск, Майкъуап, Краснодар, сыдми къимыкӏыгъэ сабый, кӏалэ, студент, нахьыкӏи, нахьыжъи, зэхахьэхэу, къакӏохэу, мы фэдэу гушӏохэу адыгэ культурэ, адыгэ шэн, адыгабзэ агъэпытэу лъыгъэкӏуатэу ара тызыфаер нахьыбэ. Ара ыуж тызитыр. Етӏани тыгу илъы наукэмкӏэ нахь хэхьанхэу, шӏэныгъэ яӏэнэу, ти кӏэлакӏэхэм шӏэныгъэ яӏэнэу, нахьыжъхэр къакӏохэу, зэӏукӏэхэу, адэгущыӏэхэу, упчӏэ, упчӏэхэр ратэу, упчӏэ къыратыжьэу, джэуап къаратыжьэу ара тызыфаер. Шӏэныгъэр зэкӏэм алъапс, арышъ, илъэпкъэгъу ныбжьыкӏэхэм гъэсэныгъэ дэгъу яӏэнми Руслъан кӏэхъопсы ыкӏи къэралыгъо ушэтынхэм зафагъэхьазырыным пае егъэджэнхэри афызэхещэх. Джащ тетэу лъэныкъо пчъагъэкӏэ хасэм иӏофшӏэн лъэкӏуатэ. Адыгэ хасэм иунэ нэкӏэу, зэгъокӏэу зыкӏи къыхэкӏырэп. Зы унэм адыгабзэмкӏэ щеджэх, ащ къыготым дышъэидэм зыщыфагъасэ ыкӏи пчыхьэ къэс мыщ цӏыф бэдэдэ къекӏуалӏэ, адыгэ къашъомкӏи десэхэр щызэхащэх. Пальчики собери. Вот так собери, да. Вот так. Голову подними. Выше полупальчики. Къэшъокӏо купэу Абреки ипащэу Тхьакӏумэщэ Налбек Мыекъуапэ икӏызэ Краснодар кӏозэ хасэм иунэ лъэпкъ къашъом щыфегъасэх. Цӏыкӏу дэдэхэри мыщ къакӏох. Къэшъуакӏэ ябгъэшӏэнкӏэ джыри пасэ пӏон, ау лъым хэлъ зыхъукӏэ кӏэлэцӏыкӏум псынкӏэу сыди къыӏэкӏахьэ. Медленно. Правая. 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 Раз, два, раз. Зэкӏэ десэхэм ауж адыгэ джэгу ашӏыжьы. Мыхэр къэшъо къодыеу щытэп. Джэгум ухахьэмэ сыдэущтэу узекӏощта? Пшъашъэхэм ясатыр сыд фэда? Кӏалэхэм сыдэущтэу загъэпсыщта? Хьатиякӏом имэхьан, дэжъые бэщыр сыдым пае аӏыгъра? Мыхэри къэшъокӏо ныбжьыкӏэхэм Налбек афеӏуатэ. Чэзыу-чэзыоу хьатиекӏо ӏэнатӏэри ареты ыкӏи дэжъые бэщри аӏэкӏелъхьэшъ, пчэгур афегъазэ. Гъунэгъу Пшызэ шъолъырым икъэлэ шъхьаӏэ адыгабэ щэпсэу. Адыгеим изакъоп, чӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къарыкӏыгъэх, унагъохэр щашӏагъэх ыкӏи адыгэ ӏофхэм афэзэщыгъэх. Лъэпкъ къашъомкӏэ егъэджэнхэри мы къалэм щызэхащэх, зэхахьэхэри щашӏых, ау зы чӏыпӏэ уекӏуалӏэмэ лъэпкъымкӏэ мэхьанэ зиӏэ ӏофыгъо пчъагъэ щыбгъотынэу, ини цӏыкӏуи зэӏукӏапӏэ афэхъун чӏыпӏэ джы нэс щыӏагъэп. Арышъ, тилъэпкъэгъухэм апаекӏэ мыр бэрэ зэжагъэхэ гупчэу хъугъэ. Ары, ары, фезэщыгъэх, тэлъэгъух, къекӏуалӏэх. Къекӏуалӏэхэрэр хэта нахьыбэ? Фезэщыгъэ къодыеп, фаери ары. Фаеу, мыщынэу джы нахьыбэ кӏэлакӏэ тлъэгъухэрэр мэукӏытэх, мэщынэх, мэтхьаусхэх. Мы къакӏохэрэр мытхьаусхэхэрэр ара, мыщынэхэрэр ара, мыукӏытэхэрэр ара къакӏохэрэр? Мыукӏытэхэрэр зыфасӏорэр икультурэ ибзэ зыщымыукӏытэжьырэр ара зыфасӏорэр. Афэдэхэра мам зыгъэджэгурэ джэгур мончнахэр ара? Адыгэ Хасэм ыгъэхъэнэу щытыр адыгагъэ тхэмызынэу, къытхэнагъэр къызэтедгъэнэнэу джара целэу джа тиӏэ, мэхьанэу джа тиӏэ. Нахь кӏэлакӏэу, нахь цӏыкӏоу къащедгъажьэмэ, нахь дэгъоу ахэлъэу къэкӏотых. Кӏэлакӏэхэр студентхэр ары, зэхахьэх, мероприятиехэр бэ щыӏэх, бэ. Мафэ къэс тиӏ пӏоми пцӏы уупсытэп. Кӏо кӏэлакӏэхэм ашӏогъэшӏэгъонэу зэкӏэ щыӏэр зэкӏэ щэтэгъахъэ. Хасэм ныбджэгъушӏухэри иӏэх. Ахэр иӏэпыӏэгъух, икъотэгъух, иупчӏэжьэгъух, егъэджэнхэм анэмыкӏэу хьакӏэщхэр зэхащэх, тилъэпкъэгъу цӏыф цӏэрыӏохэр рагъэблагъэх, ныбжьыкӏэхэм нэӏуасэ афашӏых ыкӏи ныбжьыкӏэ зэхэсхэри ашӏых. Бисмиллахь, апэрэу къызщезгъэжьэнэу сызыфаер бэмэ къашӏошӏы динымрэ хабзэмрэ зэтекӏхэу е зэнэкъокъухэу, джащтэу къапӏомэ нахь тэрэзыт. Арау ежь ислъам диным къыӏохэрэм ащыщ, пегъэмбарым Алахьэм шӏу зыфишӏэн сэлам зэхын къыднигъэсыгъэхэм ащыщ, Сэ шъуихабзэхэр сыукъонэу сыкъэкӏуап, сэ шъуихабзэхэр изгъэкъунэу сыкъэкӏуагъ еӏо. Алахьэм зэрэфэпщылӏэрэм нэпэмыкӏэу уихабзэхэр, шэнхэр, сыдхэр, бгъэдэгъутхэр, бгъэдэхэтхэр, ахэр шӏум, хъярым, диным щыщ. Арышъы, непэкӏэ мыдэ мы Адыгэ Хасэу къалэу къызэӏуахыгъэм, къалэ Краснодар къызэӏуахыгъэм къегъэлъагъо мы сэ сызэрыщыӏэри, къегъэлъагъо ащ нэпэмыкӏэу мероприятие зэфэшъхьафхэм редгъэкӏокӏхэрэм Руслъан сэ сыкъырегъэблагъэ, ежьыри къесэгъэблагъэ. Кӏо шъошӏэ зэкӏэми ежь Руслъани илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ духовнэ управлением щылэжьагъэу щытыгъ, непэ динри елэжьы. Арау диныр зэрилэжьэм нэпэмыкӏэу мыдэ мы Адыгэ Хасэм ишъхьаӏэу щыӏэшъы, ахэм зэкӏэми къагъэлъагъо. Ислъам диным ишӏуагъэ хабзэм къекӏы тӏори шӏуагъэхэр зэпахыжьын ар зи пэрыохъу зэфэхъоу, емыкӏу зи хэлъэу зи щытэп. Ары кӏо зы ӏофыгъо горэхэр зэтекӏых арау ахэр афэдэ ӏофыгъохэп. Узэнэкъокъуншъы угухэр тӏэкӏу зэфэплъынэу, зэфэучъыӏу хъунэу. Ары, ар апэрэ. Ятӏонэри ары, хасэм сыкъэкӏо зэпыты, сыкъызфакӏорэр непэкӏэ кӏо мый бэ щызэрагъашӏэрэ адыгабзэуи шӏы, нэпэмыкӏэу ӏофыгъохэуи шӏы. Арышъы, сэ сисабыйхэр къэсэщэх, кӏо тэ тадэмыгущыӏэми, зыгорэхэр къадэгущыӏэнба тэӏошъы, джащтэу къэтэщэх сабыйхэр адыгабзэ щызэрагъашӏэх, Алахьэм ыӏомэ. Ащ нэпэмыкӏэу кӏо загъорэ мероприятие горэхэм щырагъэкӏокӏхэшъы, нэпэмыкӏ ӏофыгъохэм апае ахэми уахътэ тиӏэу, зэман тиӏэу, шӏуагъэ пылъэу сыдэу щытмэ ахэмэ сахэлажьэ зэрэсфэгъэхъу. Мы хасэ мы къалэу Краснодарым дэтыр къызызэӏуахыгъэ бэшӏагъэп. Бэрэ тэри такъыхэхьагъ тӏомэ тыпцӏын, арау такъыхэхьаным тыщэгугъы, тызэдэпсэуным тыщэгугъы, тызэӏэпыӏэжьыным тыщэгугъы. Тигуапэуи мэхъу мы фэдэ чӏапӏэ, мы фэдэ къэлэшхо цӏыф миллионым къыдафэу зыдэсым. Адыгэ бои щэпсэуми, щымыпсэухэуи тиныбжьыкӏэхэу бо щеджэ университетхэмэ ачӏэсых. Ахэмэ язэхэхьапӏэу, ахэмэ язэӏукӏапӏэу мы чӏыпӏэр хъуным тыщэгугъы. Ары ар зыпылъыхэр зэхэзыщагъэ тиныбджэгъухэри ямурадхэри къадэхъунэу тафэлъаӏо. Амалэу тиӏэмкӏи таӏэпыӏэнэуи типшъэрылъэу сэлъытэ. Ныбжьыкӏэ пчъагъэ къекӏу, бэшӏагъэ нахь бэмышӏэ нахь мышӏэми мыхэр къызэӏуахыгъэ. Ныбжьыкӏэ бо къекӏу, нэбгыришъэ пчъагъэхэр къекӏух, щызэӏокӏэх, ныбжьыкӏэхэр щызэхахьэх, нэӏуасэ зэрэшӏых, къэшъуакӏэ зэрагъашӏэ, гущыӏакӏэ зэрагъашӏэ. Ай фэд мыр еджапӏэ чӏыпӏэу образовательный центрэу шъыдым фэгъэхьыгъэми рагъэджэнхэ алъэкӏынэу мы чӏыпӏэм щыт. Адыгагъэ закъо арэп мы чӏыпӏэм шӏэныгъэ къыщыуатын лъэкӏынэу щыти, лъэшэу зырагъэушъобгъуи мы ӏофым мы пылъ кӏалэхэу тиныбджэгъухэмэ джа тигуап. Етӏанэ къакъотых цӏыфхэу ныбджэгъухэу къаӏэпыӏэхэри тызэхэтэу тызэдэпсэумэ лэжьыгъи къэтылэжьыщт. Етӏанэ тызыужь титыми пкӏэ иӏэу хъущти, тыщэгугъы джащтэу хъунэу мы ӏофыр лъыкӏотэнэу, мы ӏофыр ыпэ рэкӏонэу. Ныбжьыкӏэ купи хасэм пкъэу фэхъугъэу агъэпсыгъ. Зэӏукӏэ, зэхэхьэ зэфэшъхьафхэм ахэр афэгъэзагъэх. Ӏофыгъо зэмылӏэужыгъохэр къаугупшысых ыкӏи агъэцэкӏэжьы. Джащ фэдэу апэрэ мафэм щегъэжьагъэу хасэм макӏох, тэри телевидениемкӏэ тиныбджэгъухэу Барцо Рустам, Курэмыкъо Нурбый, Абасэ Долэт. Блэкӏыгъэ илъэсым синыбджэгъу кӏалэу Курэмыкъо Нурбый къысаджи, хасэм сыкъыхэхьанэу хъугъэ. Моджэ мероприятие зэфэшъхьафхэр щытэгъакӏох. Кӏо гущыӏэм пае блэкӏыгъэ илъэсым фольклорнэ зэхахьэхэр тиӏагъэх. Етӏанэ адыгэ чэщ дэскӏо пӏоми хъут афэдэхи редгъэкӏокӏыгъэх. Зэфэшъхьаф. Цӏыфмэ ягуапэу ашӏогъэшӏэгъонэу тадэжьы къакӏох. Моджэ ежьхэми зыгохэ ашӏы, тэри ахэмэ адэтэшӏы. Зыгор нахь шӏогъэшӏэгъонэу сӏонэу слъэкӏытэп, сыда пӏомэ мероприятие зэфэшъхьафмэ цӏыфхэр къекӏуалӏэх. Шъыди ашӏогъэшӏэгъон, сыда пӏомэ моджэ Краснодарым бэшӏагъ афэдэ чӏыпӏэ зэрэтимыӏагъэр. Ыджы тиӏэшъ лъэшэу ащкӏэ тырэгушхо. Адыгеим къэкӏэрэ кӏалэхэр моджэ къакӏохэшъ, ари къытхэсых. Краснодарым щеджэхэрэр, Къэбэртэе-Бэлъкъар Республикэми, Къэрэщэе-Щэрджэс Республикэми къэкӏыхэрэр моджэ щызэхахьэх, щызэӏокӏэх. Тиныбжьыкӏэхэм уагъэгушхо, гъэсагъэх, ӏэдэб ахэлъ, бзэ ашӏэ, лъэпкъ культурэм фэлажьэх. Тиныбжьыкӏэхэм мыгъасэх зыӏохэрэм сэ сшъхьэкӏэ адезгъаштэрэп. Непэ тиӏэх кӏэлакӏэхэр уащыгугъынэу щытэу, лъэпкъ зэхашӏэ яӏэу адыгэм инеущ фэгумэкӏхэу, ар хэсэ тхьаматэми къеушыхьатыжьы. Зэкӏэплъэжьмэ, 90-е годы пӏомэ, мы фэдэ тиӏагъэ тиӏагъэп. Мы фэдэ кӏэлакӏэхэр тиӏагъэ хьау. Мары джы къэхъухэрэм тадеӏэн фай, тадеӏэн фай. Агухэр зэӏухыгъэшъи зэфэтшӏыжьын щытэп. Площадка зыфаӏорэр афэтэшӏи, нахь тызщыгугъыхэрэр ара. Мы площадкэ агъэбэгъонэу, агъэтынчынэу, лъагъэкӏотэнэу ара тызыфаер. Тилъэпкъ неущрэ мафэ иӏэп, тэкӏодыжьы зыӏохэрэми адебгъэштэнэу щытэп. Мыщ фэдиз ныбжьыкӏэ лъэпкъым фэгумэкӏэу, фэгуӏэу зэхахьэхэмэ, ахэр гъэсагъэхэу, еджагъэхэу, хабзэ ашӏэу щытмэ, тилъэпкъ неущрэ мафэми къэкӏуапӏэ иӏ. Ищыкӏагъэр зы, ныбжьыкӏэхэм уахэхьан, ежьабзэкӏэ ашӏогъэшӏэгъоным тетэу уадэгущыӏэн фай. Ыкӏи мыщ фэдэ лъэпкъ зэӏукӏапӏэхэр нахьыбэ хъухэмэ, тиамали хэхъощт. Мары зэкӏэ егъэджэн десэхэм ауж хабзэм тетэу кӏэухым удж хъурай. Мыщ зэкӏэ хасэм къекӏолӏагъэхэр къырагъэблагъэх ыкӏи удж хъураем зэкӏэ къеугъои. Руслъан, тхьашъуегъэпсэу, нычхьапэ тыжъугъэтхъэжьыгъ, Тхьэм шъуигухэлъхэр къыжъудегъэхъух. Тэри тхьашъуегъэпсэу, Сусан, гъогу занкӏэ Алахьым тырегъахь, ренэу шъутажэ шъукъеблагъ. Опсэу, хъяркӏэ.